Hello, i dam kim tek hia? Tu-in ah Zolai tawh US citizen sinna a pai gukna maw, kipan ni ei maw. In ah hih laimalte 18 panin ah 22 te i sim ma in ah hih taklam a meaning te 1 panin ah 11na en masa ni. In ah nambat khatna en pah ni maw. ELECT a cih ciangin ah elect a cihna maw, elect cih ciangin ah kiteel, kiteelna maw. Elect. Elect. Hi in ah teel maw, hi in a dik ah hih me tawh kisai kiteel cih dante a kizang maw. Tua khit ciang nambat nihna a pen bang hiam cih leh YEAR maw, YEAR, year. Year. Year cih ciang Happy New Year, New Year i ci maw. Tua kum, kum tawh kisaite a kizang maw. In ah nambat thumna ciangin ah NOW maw. NOW. Now. Now, tu laitak maw, tu laitak lian a cihna maw. Ciangin ah nambat lina pen YOUR maw, YOUR. Your. Your maw, nang maw, nang. What is your name? Bang hi leh, na min bang, nang a cihna maw. Tua khit tak ciangin ah nambat ngana ahih leh bang hiam cih leh MEMBER, member maw. Member. Member mate, mi bangzah, gentehna group phoihsi, mun khat peuhpeuh kipawlna khat om ahih leh mate, a kipawl mi bangzah, member mi bangzah, mimal bangzah a cihna dan maw. Tua hi, na ngai vo. Member. Hi in ah hihte pen no le no a maw na simsim vo maw. MEMBER. Member. Tua dan a na ci vo maw. Tua khit ciang nambat gukna pen VOTE maw. Vote. Vote. Vote mate. In ah me sanda, Kawlpau le kician sa zong me sanda, a kile sanda me mate. Bang hangin ah citizen suak nuam na hiam cih dan khawng ciang mate. Ken vote khia nuam cih i cih pen mate, a vote me sanda, sanda me pia nuam cih dan maw. Ok. Nambat sagihna ciangin ah FOR maw. For. For cih ciang i a ding, ama ding maw. For me, kei a ding. For you, nang a ding cih dan maw. Tua ding a kizang. Tua khit ciang a nuai a pen bel 1, 2, 3, 4 a nambat FOUR, four a cihna maw. FOUR maw. Four. Four, li a cihna maw. Tua khit ciangin ah nambat kuana a pen HUNDRED, in ah hundred maw. Hundred. Hundred cih ciang 100 maw, 100, 100. 200 hi leh 200 maw, thum hi leh 300, a mai ah 1, 2, 3 behlap di ziau maw. In ah 100 hi leh 100, tun hih bang hi leh a phi a ding hi leh pen 400 hong om ding maw cih dan. A nuai a hi leh pen bang hiam cih leh FIVE maw. Five. Five. Hih pen 1, 2, 3, 4, 5 hi in ah basic mahmah i sin hi ei maw, bangmah a thei nai lo, Manglai, Mangpau i a siam vet lo ta ding cih dan hi ei maw. In kei zong a siam hi lo, ahih hang tua a siam vet lo ten phattuamna ngah khang le cihna maw. In a nih, a 11na pen two, TWO maw, two. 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 Nih a cihna. Ok, tua leh hih meaning te pen na sinsin leu cin pen citizen, minute 20 nai lang sunga na citizen phi ciang bek hong bei lo ding, na mate mun khempeuh ah i pai teng kizang thei ding i cih kideihsakna hi. Tu-in ah nambat 18na kipan ni maw. Nambat 18na ah bang hiam cih leh how many hong kici pai ve, nunga question te i sin mate. Tua how many a cih ciang bangzah a cihna. Tua leh en pah ni leh how many US senators are there maw. In ah tua ciang how many zong i sinsa, senators a cih ciang zong bang a thelluat daw. I theihsa i ciah tua teng ki-at nawn lo maw. Tua ciang ah, hih a deihna pen how many US senators are there? Pine a mat senator a thelluat daw bangzah om hiam ci maw. USA ah maw, USA ah, pine a mat senator bangzah om hiam ci. Ken bel hua, khatvei ciang whiteboard ah a sau a at leng tam kita lo ai cia maw, a deihna pen a veka zong hong at lo in ah ka gen na ngai zaw vo maw. How many US senators are there? Pine a mat senator, USA ah bangzah om hiam ci. A om zah pen zong theihhuai mahmah, 100 maw, 100 om hi maw, 100 om hi. Tua hi na hih pen citizen phi ta kei deng zong a theihhuai mahmah maw, ngai ni aw. How many US senators are there? USA ah pine amat senator bangzah om hiam? How many US senators are there? USA ah pine amat senator bangzah om hiam ci ei, a phi ngai ni ei. 100. 100. 100 om maw. Okay, tua leh 19na. Hua nambat khat ah meaning elect i cih teel pa maw, we cih ciang en. We elect a US senator for how many years? We elect a US senator for how many years? Pine senator khat in ah kum bangzah sem ding a kiteel hiam ci maw. In ah a tunga tawh kizawi tawn a ngaihsun lehang pen, USA ah senator bangzah om, 100. Tua senator te in ah kum bangzah ta sem thei ding a kiteel, kum 6 maw. Okay. We elect a US senator for how many years? Pine senator khat in ah kum bangzah sem thei ding hiam maw, hih USA sungah maw. Tua hi leh bangzah sem thei ding, a phi ah kum 6 maw. Okay, ngai ni aw. We elect a US senator for how many years? USA ah pine senator khat in ah kum bangzah sem thei ding a maw kiteel hiam? We elect a US senator for how many years? USA sungah pine senator khat in ah kum bangzah sung maw a thet luat daw sem thei ding ci a kiteel hiam ci. A phi pen kum 6 hi maw. 6. 6. Okay. Okay, tu-in ah 20na pan leuleu ni maw. Number 20na ciang i et ciang bang om? WHO tawh kipan. WHO hi leh who, kua. Mi min khat teitei hong dong, ai ve, mi khat teitei hong dong. Kua hiam hong dot en ni leh, who is one of your state's US senators now? Now a cih ciang bang, tu laitak senator bang a thet luat daw. Your state, no i state ah a ci ai ve maw. US sungah hi nawn lo bang, your state a cih pen ciamteh ding maw. In ah, who is one of your state's US senators now? Hih pen den ah hong gik ding ka cih in ah gik mangngilh in ah hong pai phei dangdang dah ding mate. In ah na ciamteh ziau vo. Your state a cih pen no le no in ah na ciamteh ding. No i state a a thet luat daw senator tu laitak kua hiam? Nung nidang a hong ci hi lo, tu laitak a a sem hong dong maw. Hi in ah hih pen ah a phi pen khat le khat kibang lo ding ahih ciang a maw, na ngai pak vo. Who is one of your state's US senators now? Tu laitak a no i pine state a senator kua hiam ci, hih pen star lung lak i ngei maw. Kum 65 tungsiah le USA ah ten zawh kum 20 tungsiah ten ah a sin ding maw, 20 lak a pa hi. Who is one of your state's US senators now? Tu laitak no pine state a senator a mat khat kua hiam ci, khat hong dong. Answers will vary. Hih pen answers will vary hi in ah, khat le khat a phi kibang lo ding, state khat le khat kibang lo ding hi in ah. Tun Oklahoma a te a ding a bang hi leh maw, James Lankford ai ve maw, no a ding in ah hih a ngahsak i ngei maw, example in ah James Lankford hi in ah, first name James pen mi khempeuh James om in ah cih nop kei a zong Lankford ci ziau le zong kingah maw. Hi in ah hih pen bahututa khat a hong gen leng, nidang a ka gen cilcil a 2019 pawl a zong hih citizen pen online pan live tawh khah khin kai ve. Tua a khat in ah ken tua dan a hih Oklahoma te a ding a pen a senator pen James Lankford hi ka cih leh khat in ah bang ci hiam cih leh comment ah, na zuau pipi phuak ci ei, i a phi, i hih a phi man lo pi hong ci kei zong, oi hi maw, ken khial kha maw, bang ai a ka cih leh a phi ding pen answer will vary ding ai ve hong ci e. Answers will vary a cih ciang pen khat le khat kibang lo a cihna hi in ah, tua hong cih ciang pen kei pen heh lo zaw e. Nu thei lo taktak ai zaw ve maw ci e maw. In ah, aw tua pen maw ci damdam a sin pen tua a khiatna answers will vary a cih pen khat le khat kibang lo ding a cihna hi in ah, i ei Oklahoma bang na hih khak a le maw, tua ding a James Lankford hi ei ci a ka sin piah tak ciang a, ka lasai ka simsa teng pen bel tui suak ei, a man hi ei hong ci e maw. Ka cih nopna in ah khat veivei ciang thu hoih, thu i gen tak ciang zong mate man le man lo pen i hoih taka zong a ki-en zong bel hi in, pawlkhatte bang hi leh i khial, a khial bang hi lehang zong bel hong kikogawp ding dan tawh kibang e maw. In ah hang tua dan a a thei lo ahih ciangin ah heh keng maw. In ah hoih taka na sin peng tua pen bahututa kong genna hi zaw maw. Pawlkhat in answers will vary pen a phisa tua hi lo maw. State khat le khat kibang lo ahih ciang a a phi pen kibang lo ding in ah. Tun hih number 20na bang hi leh, Oklahoma te a ding in ah James Lankford hi maw. James na cih nop kei leh Lankford na ci o maw. Okay, 21na pai ni maw. The House of Representatives has how many voting members? Maw, the House of Representatives cih ciang အောက်လွှတ်တော် ahi ve maw. Hi na, tangmi လွှတ်တော် ah member mi bangzah kitel. Dena 18 ah pen senator mi bangzah. Maw, in tun 21na pen အောက်လွှတ်တော် mi bangzah. Maw, ina hih pen 435 hi na, na ciapteh baih ding vua pen senator pen 100 om, representative pen member 435 om, cia ciamteh ding, tua tegel a baih a maw. In khatvei ciang hih 1 pan 100 dong i man khit tak ciang zong a baih a ciaptehna maw, khatvei hong hilh lai ning ei maw. Okay, tua ahih manin ah 21na maw. 21na, the House of Representative. The House of Representative has how many voting member? Mate, how many zong nunga kong i sinsa, hiah members zong mate mi phaza a cihna i cianga, tua meaning te sin peuh le hang pen ei a dinga pen maw, no a dinga zong i bangmah haksa lo ding maw. Okay, 21na na ngai vo maw le. Ina kei pen Mang hi, amau a tawh kong cih zel pen a Mang ong kaih ngiat tawh na zak ding vo ka deih man hi ei maw. The House of Representatives has how many voting members? Tangmi လွှတ်တော် member mi bangzah kitel hiam? The House of Representatives has how many voting members? Tangmi အောက်လွှတ်တော် member mi bangzah kitel hiam ci maw. 435 maw. 435. 435 maw. Okay, 22na en kik ni. We elect pa leuleu. Tua i cia hih laimalte na sim leu cin maw, ong pai toto e. ELECT, elect, kitel a US representative အောက်လွှတ်တော် for how many year? Okay, representative te pen maw, US tangmi kusale khat maw. Tua cih ciang khatvei ciang a lamdang tawh kibang ina, US အောက်လွှတ်တော် khat, အောက်လွှတ်တော် khat pen kum bangzah ta sem dinga kitel hiam cih leh kum 2 maw. Tua zong denate tawh kizawi tawna en leuleu le hang koi dana ngaihsun ding na hiam cih leh senator pen mi bangzah pha, tua dana ciamteh ding. Senator pen 100 om, senator ten pen kum 6 sem thei. Representative a pen member 435 om ina, representative ten pen kum 2 sem thei. Tua dana amau le amau a kituai a ngaihsun ding maw. In den ciang pai lai ding, US a senator i min bang, US a representative ten i min bang, no i state a i senator min bang, no state a representative min bang cia. Tua dana nih ta, nih ta a kizawi tawna a ngom to, a ngom suksuk lele. Tua i cianga hih pen lauhuai vet lo ka cih nopna maw. Ciapteh hak lo. Okay. Tua i le tun hih 22na maw. 22na ngai ni maw. We elect a US representative for how many years? US tangmi အောက်လွှတ်တော် khat kum bangzah sem dingin kitel hiam? We elect a US representative for how many years? US tangmi အောက်လွှတ်တော် khat kum bangzah sem dingin kitel hiam ci maw. Tua pen 2 hi ei maw, a phi. 2. 2. Okay. Tua teng hi na, tua pat gukna maw, part 6 pen number 18 pan 22na hi na, khatvei ong hilh lai ning ei maw. How many US senators are there? USA ah ပြည်နယ်အမတ် အထက်လွှတ်တော် bangzah om hiam? 100 om. We elect a US senator for how many years? ပြည်နယ် senator khat in ah kum bangzah sem dinga kitel hiam? Kum 6 maw. Who is one of your state's US senators now? Tulaitak no ပြည်နယ် state a senator a mat khat kua hiam? Khat ong cihna pen nih bang thum bang om e, amah state tawh kisai maw, state a mi a tam leh tuate a tam e maw, tua hi ciang kibang lo hi ciang a tua la khat ahi ve ong dot maw. Okay, 21 na ah, the House of Representatives has how many voting members? Tangmi လွှတ်တော် ah member mi bangzah kitel hiam? အောက်လွှတ်တော် maw. 435, 435. 22 na, we elect a US representative for how many years? US tangmi အောက်လွှတ်တော် khat in kum bangzah sem dingin kitel hiam ci, kum 2 maw. Hi na, hih tegel pen a toma ciamteh ding. USA ah senator အထက်လွှတ်တော် bangzah om? 100. Tua senator khat pen kum bang, senator pen kum bangzah ta tam nei, kum bangzah sung sem thei ding? Kum 6. Okay. Tua khit tak ciangin ah tulaitak no i state, your state ah, mate nang i state ah senator kua a min gen ding. Oklahoma bang hi leh James Lankford maw. Tua khit ciangin ah USA ah maw, hiah i representative ah member mi bangzah pha အောက်လွှတ်တော်? 435. Tua outlet dawte pen in kum bangzah sem thei, kum 2. Tua dan a tom a ciamteh ding maw. Ok, lungdam ei, deihsakna tawh kihilh hi ei maw, pel man siam man hi lo. I Topa Pasian, Pasian muangin hih peuh le hang Pasian in hong gualzawhpih ding hi ci maw. Tua tha kipia nuam hang ei le, lungdam mahmah ei le, bye bye.